Ӧӧркі Чӧптің 47-ҷі сессиязында ӱзӱрерге 15 сурығ сығарылған. Оларның ікізі пидегі паза Новотроицктағы аал чӧптерін піріктір саларына теелген. Ол чӧрім пылтыр август айда пасталған. Аны чон азых чоохтазығда ӱзӱрген. Анаң кирек пічіктерні тимнир улуғ тоғыс пар сыххан. 2017 чылда кӱскӱде Ӧӧркі Чӧптің сессиязында Пии аймаандағы ікі аал чӧбін пірге ит салардаңар закон пастағы хығыртығда алылған. Пӱӱл часхы ортазында ол законны депутаттар толдыразынаң чарыдыбыстылар. Наа тӧстел парған алай алғыдылған пӱдіс пидегі аал чӧбі адалар. Республикада пу мындағ пастағы ла опыт, хаҷан даа андағ ниме иділбеен. 2019 чыл пасталғанҷа наа пӱдіс пӱкӱле пӱдіріл парарға кирек. Сағам испай, ӧӧді сурығларын пӧгібізерге халды. Бейский сельский совет кредиторка 6 миллион, анда 4 миллион, практически 10 миллион. Вот Минфин теен, что мына піди загасит или хайди тоғыр ит салабыс. Новотроицкада котельный полған, дом культуры полған, теплотрассалар, электролинии, имущественный комплекс тидитіпчелер. Олар имущественный комплекс тоже надо мына піди комиссионный пирібізерге на сельский советке. То есть тоғыс ещё кӧп полар. Наа пӱдістің піріккен соонаң тиксі хырығлары алыспас, істінде ле тӱптестіріл парар. Оларны ідӧк Ӧӧркі Чӧптің сессиязында законға ӧнетін пас салдылар. Мындағы чонға амды аал чӧбінің пазын таап саларға, ідӧк пастағы устағҷының тоғынар тузын кӧр саларға кирек. Ідӧк орындағы чӧптің депутаттары табылар. Новотроицктағы чонға прай пічіктерні алыстырарға килізер.